Helo, Melangell, Dolma dwi, a fi sy'n chwarae Mary Hatch yn It's a Wonderful Life, a live radio play. A dwi'n meddwl y pawb ddod I weld cynhyrchiad yma, achos os da chi wedi gweld y ffilm neu beidio, os da chi'n gyfarwydd efo'r stori neu beidio, mae hwn yn gyfle I weld o ar I newid wedd, a mae'r cwbl yn cael I godi oddi efo dalen mewn ffordd hudolus iawn. Felly, dewch yn llu.